Auto pick up mo. Yan, Ayan! yan. Palit lang ang skill. Oh, palit. Yeah. Okay. Yeah. Mark shield. Tang ina ikaw Nasa yung iyo. party lead. Ay, putik. Mark ka pa dyan. Tata. Mark ka pa. Mark. Tahimik Paano lang. mag-mark? Gago. Ito pala. Tang ina. Ikaw Tama ko ay eh. Ang laki. heart. Ang laki talaga. Ikaw ay bakit ako? Kitang-kita yung heart Kung drum. gago, kahit pa yung sarili. Puta ina. Bilisan mo, nandiyan yung kalaban. Southwest. Ay, ito, sa ato. Incubus. Nature healer. Incubus. Hmm. One shot Fame siguro. farm. Fame farm. Ano to? Tangina. Astral stuff. Ano yun? Nature. Tsaka Iyahan mo fire na yun, stuff. makikita natin. Ayan na. Okay. Engaging sila. Absorb nyo lang. Sige lang, sige. Re-engage Sige lang, tayo. sige Sa lang, west sige side, lang. west side. Sa akin, nasa akin ulit. One. Engage nyo sa akin. Tumapak. Ito. Judy sa likod. Mamatay na isa. Tugurin ko na to ha. ADH, Putang ADH, ina mo. ADH, ADH. Pipil ko lang si Blooper konti. Okay. Sa likod ako. Lapit kayo, 5 seconds. Lapit kayo, Blooper. Re-engage tayo. 5 seconds. 5. Wala pa ako. Sige. Wala pa, 7 pa ako. 7 seconds. Sige. Re-engaging in 5. South 3, 2, 1. South. It's huge. Oh Patay my ang god, damage, boy. GG kayo. Use Ano pads. walang damage? Patay Use na yun. isa oh. Ayun. Okay na yan. Pwede na yan. Healer. Patay healer. Very nice. Very nice. Hindi ko na-release yung nang maaga yung ano ko. Ano kala mo sa amin? Ha? Inom. Bobo. Ina. GG. GG. Mahina. Nila lang. Ina.